Doei. Andrew, hvað bókið þetta? Ha? Þetta? Ég hef aldrei séð þessu bók á... Hei, sjáðu hann datt! En nafnið stendur á bókinni? Já, þannig að... Kannski heitir bara fyrirtæki sem bjó til bókina það... En sjáðu hann datt aftur! Ég ætla bara að taka bókina. Ok. Undri. Hva? Hendurðu bókina ekki rusli? Jú, okkur. Hvað er það að gera það hana? Hver ætskoði? Hvernig komst hún aftur upp á borðið? 23. maí 2017. Í nótt dreymdi mig aftur drauminn. Þann með Pálínu. Þetta hljómaði svolítið svo röddir þín. Ég... Pálína stóð hann í sömu fötum að síðast. Engum fötum. Hvað er eiginlega gangi? Sko... Af hverju voru að segja nafnið mitt? Hérna... Er eitthvað sem þú vilt segja mér? Siggi enskakennari var þarna líka. Nema í þetta sinn var hann í mjög kynæsandi niðurgala. Svo vaknaði ég mjög sveittur og sá að ég hafði pissað í rúmið nóttina. Ég gerði það ekki! Aftur. Ég gerði það ekki. Skólinn var svo sem fínn í dag. En dagurinn var svo miklu betri eftir að ég hitti Pálínu. Rassin á henni leit ógeðslega vel út í þrönga pilsinu sem hún var í. Veistu, ég gæti slegið þig. Ekki gera það. Þú hefur 5 mínútur til þess að útskýra. Hvað sagði þið? Hvernig komst hún aftur þangað? Hvað er í andskotanum? Þú varst að hendur út! 2016. Í dag er dagurinn sem á að vera gleði dagur allra. En ég gerði slæman hlut. Ég tók allar gjafir litla bróður míns og brenndi þær. Tóti var ekki glaður. Hann hætti ekki að gráta. En það er hann bara 3 ára. Hann átti þetta samt að skýrið. Indrið, ertu eitthvað geðveikur? Nei, ég var að... Bíttu! Þú ert ekki að svinni. Indrið situr í sófanum eins og hrælingur. Það er ekki aumingi, en það misti hann heitugerluna. Þetta kennir honum að stela ekki samlokur vinar síns. Hans? Já. Gerðið þú röddina? Já. Ó, já, fucking drö... I love reading books, it's fun. I often read them with my mom. I like reading to explore. There's no better way, I'm sure. I love reading. There's so many books to choose. Get on board, you just can't lose. Books expand your mind.